так сталося? Поки що нібито збираються депутати, але ми продовжуємо працювати. Єдине, що я буду одразу вибачатися, шановні глядачі, може статися так, що ми зараз розпочнемо. Це буде другий блок «Поради лікаря». Нам доведеться переривати ефір. Ну, таке буває. Вчора у нас була додзвонювачка, яка ставила питання щодо пієлонефриту. Та подібна історія була у дитини. Я їй обіцяла, що ми тему, я анонсувала, верніше, тому що вона запланована була ця тема на сьогоднішній день. Тому прошу, ми про пієлонефрит сьогодні говоримо саме в педіатричній практиці. Прошу, телефонуйте і не забувайте, говоримо виключно про дітей. Ми розпочинаємо, за кілька секунд готові вас будемо почути. Наталя Молошик, кандидат медичних наук, лікар-педіатр, сьогодні у студії. Тому давайте ми розпочнімо з вами. Пієлонефрити у дітей. Але у нас педіатр, у нас не нефролог, не уролог, щоб зараз було порозуміння. І саме пієлонефрит. Будь ласка, 223-09-71, готові вас будемо чути. Так, Наталя Володимирівна, добрий день. Одразу хочу вас запитати. От, ну, ми звикли дійсно, тому я наголошую глядачам, що у нас педіатр у студії, не нефролог, не уролог. Але зрозуміло, що діти, ну, переважно там маленького віку, але батьки йдуть до педіатрів. Тому я вас дуже попрошу спочатку виставити діагноз. Як відбувається взагалі встановлення діагнозу пієлонефриту у дитини? І чому все-таки от сьогоднішня наша навіть тема, ми її назвали лікування пієлонефриту в педіатричній практиці? Виходить так, що все одно в першу чергу перша інстанція – це педіатр, так? Добрый день, уважаемые телезрители. Очень правильно, что сегодня в студии поднимается такой вопрос, потому что, во-первых, на улице сезон, который характеризуется немножко поднятием до инфекционно-воспалительных заболеваний мочевыделительных путей. Это раз. А со второй стороны, неправильная диагностика или несвоевременная диагностика иногда может привести к довольно серьезным последствиям. При том, что правильная, своевременная диагностика может, в общем-то, привести к совершенно замечательным результатам и без тяжелых последствий. Действительно, заболевания инфекционно-воспалительных мочевыделительных путей у детей нередки, и особенно, вы правильно сказали, у детей раннего возраста. В среднем по статистике, которая, как ее величество знает все, да, примерно 19 детей на 1000 детей болеют вот такого характера заболеваниями. Это и пиелонефриты, и циститы, и уретриты и так далее. То есть довольно широкий спектр заболеваний. Но среди всех вот перечисленных заболеваний 70% это все-таки пиелонефрит. Пиелонефрит. Да. Поэтому... А первинный пиелонефрит у дитини – це рідкісна історія? Тому що вторинний, я розумію, бо ви дійсно пригадали сезонність. А от первинный, я так розумію, що це мають бути якісь анатомічні особливості у дитини. Нет, вот как раз ровно наоборот. Так, да, поясніть, це дуже важливо. Значит, действительно, в классификации встречается первичный и вторичный пиелонефрит. Первичный возникает на фоне или в абсолютно здоровом органе, скажем, который, ну, на сегодняшний день возможно или невозможно диагностировать патологию. То есть чаще всего это инфекционное заболевание может возникать как осложнение респираторно-вирусных инфекций, может быть возникать как осложнение других заболеваний. Это первично, скажем так, интактный орган здоровый. А вторично, это то, что вы сказали абсолютно правильно, это когда есть какие-то аномалии развития, дефекты развития, есть семейная предрасположенность, то есть это тоже такой, в общем-то, целая категория больных детей. Или если у мамы беременность протекала с токсикозом второй половины или с пиелонефритом в периоде беременности. Да, вот это тоже может явиться причиной вторичного пиелонефрита. У нас є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, у мене такий вопрос. Куди в місті Києві кваліфіковано отримати медицинську допомогу можна звернутися? Тому що всі знають тільки Ахмадет і все. Всі інші центри абсолютно не оборудовані. Урологічні, не педіатричні, як у нас сьогодні педіатр. А треба би, щоб був уролог. Вот. Куда обратиться? Все люди уже начали обращаться в госпиталь, потому что там хорошие есть возможности обследования. У нас нет возможности в Киеве обследовать ребенка, как в Ахмадете, больше нет. Неправда, дякуємо. Богатирська 30, прекрасний центр, це державний комунальний заклад, дитяча лікарня номер 1, прекрасні спеціалісти працюють. Це так у нас якась панацея щодо Ахмадиту. Насправді да, не тільки так. Би добавити, я прямо, это... ну, ми стільки запрошували, ми абсолютно категоричні в своєму утвердженні, що нігде. Я вам назову як мінімум сейчас давайте, три спеціалізованих в Києві відділення, які займаються проблемою почечної патології.
Во-первых, это отделение нефрологии в 7-й детской клинической больнице, это Печерск под Высоцкого. Детская 6-я больница, детская клиническая больница номер 6, Терещенковская, 23, пожалуйста, мы занимаемся этой проблемой. Институт урологии и нефрологии, который вообще самый специализированный центр по проблемам почечной патологии у детей в том числе. Поэтому любое другое отделение соматическое, детское, при возникновении пиелонефрита у детей или поступлении ребенка с пиелонефритом, потому что иногда приходится дифференцировать уже на момент поступления ребенка в больницу, никогда никто не откажет, и достаточно оснащены для того, чтобы поставить этот диагноз, и если есть необходимость, перевести в специализированное отделение. То есть... Ну, я так и разумею, что диагностика складнощів не викликає. Якщо вже... это вопрос дискутабельный, потому что вроде с одной стороны, когда вы увидите уже картину или результаты исследований инструментальных или лабораторных, то все вроде как бы понятно за одним числом. Но когда у ребенка присутствуют два основных симптома, вот с чем чаще всего обращаются к обычным педиатрам или когда вызывают на дом врача-педиатра. Это лихорадка, высокая температура свыше 38, соответственно, слабость, вялость, отказ от еды, головная боль и так далее. И второй симптом – это боль в животе. То есть, в общем-то, еще можно назвать, наверное, сходу 20, даже не специалист, 20 заболеваний, при которых возможны такие симптомы. Поэтому, если у ребенка есть немотивированная, беспричинная как бы лихорадка, то есть нету выделения из носа, нету катаральных явлений, кашля там и так далее, то всегда нужно быть настороже того, что эта лихорадка может быть почечного генеза. И в частности пиелонефрит. Потому что именно пиелонефрит дает вот такую высокую лихорадку. Дети маленькие, болеют чаще дети там, до 12 лет, там, до 4 или до 5, поэтому они могут жаловаться на боли в животе. А вот распространенное мнение о том, что болит поясница, это, ну, маленький ребенок не может так локализовать четко боли, говорит о боли в животе. Вот эти два симптома, о которых должны родители всегда помнить. Ну, Наталья Володимировна, сталося те, що сталося. Ми мусимо завершувати. В принципі, це було спрогнозовано, але дуже шкода, бо хороша тема. Я думаю, що ми її обов'язково піднімемо з вами, поспілкуємося. Ну, встигу хоча б сказати, куди можна звертатися батькам. І чим. І куди. Так, ми завершуємо, правильно я зрозуміла, режисери, так? Все. Ну, ось так, шановні глядачі, в принципі, вже така історія колись була. Маємо передати слово депутатам. Вони повернулися до зали засідань. Відновлюємо трансляцію засідання Київської міської ради. За що сьогодні ще проголосують і, можливо, таки проголосують за бюджет столиці на наступний рік, на 2016. Ми аналіз будемо проводити завтра о 3-й годині, тому прошу, будьте з нами, не перемикайтеся. Я дякую Наталі Молодчик, кандидат медичних наук, лікарю-педіатру, що отак, ну, 7 хвилин поспілкувалися, розумію, що цього недостатньо. Ми цю тему піднімемо обов'язково, обіцяю. І тим додзвонюючим, які вчора телефонували, я обіцяла, що ця тема буде в ефірі. Всім дякую, будьте з нами, не перемикайтеся.